Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы Тывада база бир билдингир кижилерниң бирээзи, хөй таныштырган-даа херээ чок боор, Седен-Очур Кара-Сал, хөгжүмчү, ыраажы, ыры-шүлүк чогаадыр, база Дээди Хуралдың депутады, ийи дакпыр депутады, «Арзылаң» мөге, продюсер. Экии, бистиң студияга келгеш, силерниң бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээш өөрүп четтирип тур мен. Амыр-менди. Бо хүннерде республикада, ажыы-биле чугаалаарга, диңмиреп үнген «Эрги вальс» деп ийиниң мындыг ырызы диңмиреп үнген, улус кончуг сонуургап турар. Мен болза бо ырыны хүннүң чыгыы көөр апардым, дыңнаар апардым. Бо ырыны биске бичии таныштырып көрүңерем, төөгүзүн, канчап «Эрги вальс» деп бо ырыны чогаадыпкан силер база ырының күүсекчилерин кандыг арга-биле шилип алган силер? Бо кончуг бот-боттарынга тааржыр үннерни, тааржыр ийи күүседикчини канчаан шилип алган ирги силер? База катап эки хүннүң мендизи-биле. Ынчангаш ылап-ла бөгүн силерниң чалааныңар дээш, дыңнап, улуу өөрүп четтирип тур мен. Харын ам уран чүүлче ажыл болза аңгы-аңгы талаларлыг боор. Чамдыкта болза ырының чогаадыкчы кижизинге болза эгезинде ырының сөзү-даа төрүттүнүп кээр, аялгазы-даа эгезинде төрүттүнүп кээр, деңге, хаара-даа, шак ынчалдыр ыры болза төрүттүнүп кээр боор. Бо ырының болза төөгүзү кончуг солун, бо ырының болза мен ам сөзүн бижээн болуп турар мен. Аялгазын болза мээң студиямда ажылдап турар болза хөгжүм үн каастакчызы Аңгырак деп турар болза, кончуг талантылыг дуңмам бар, аялгазын чогааткан кижи. Бо чайын бодун спортчу белеткел кылып, бистиң республиканың тыва мөгелери Моол күрүнениң Наадымга киржир дээрге база-ла бир талазында бодун ол черле шенеп көөр дээш болза, Моол күрүнеге болза спортчу белеткелди эртип турган кижи мен. Ол болза Увс аймактың мөгелериниң болза ындыг белеткел тускай ындыг базазынга болза, аатта болза спортчу белеткелди эртип турдум. Ол үеде харын база черле бо чуртувуста черле уран чүүлче ажылын болза салбайн, чежен бо хүнде болза интернет харылзаазы делегей четкизем, кайда-даа бар болган. Ынчаш бир кежээ орнунда болза дуңмам менче бир аялга чорудупкан. Шак-ла мындыг аялга чогааптым. Бистерде болза уран чүүлчү кижилерниң аразында болза ону болза чугаалаар сөс болза балык дээр, рыба дээр. Мындыг рыба бар акый, дыңнап көрүм, рыба дээрге эгезинде композитор кижи эгезинде ырының аялгазы төрүттүнүп кээр, оон шак ынчалдыр адаар боор. Ол аялгаже киир сөстер чогаадыр боор. Шак ындыг болза аялга төрүттүнүп кээр акый, дыңнап көрем дээш, аялганы чоргузуптарга-ла дыңнап турдум-да, черле көөрүмге, ырының болза бодунуң шимчээшкининиң аайы-биле болза вальстың аялгазы болуп турар. Ийе, бодаарымга, черле вальс дугайында ыры болза эки эвеспе дээш, база саналымны болза чугаалаарымга, дуңмам болза чөпшээрешкен. Аялганы, ол аялгаже киир сөстерден көрүп көрем акый дээш база дилээн кижи. Ам ырының сөзүн чогаадырда база кижи анаа-ла хей олуруп алгаш, ыры чогаадыптайн дээш чогаадып шыдавас боор. Ам чамдык авторларны мен билбес мен. Мен база ол таарымчалыг сагыш-сеткилимниң байдалын манаар мен. Ол байдалды эрттирип ап база болбас, ол байдалды база кижи кылымал кылдыр ынчалдыр төрүп ап шыдавас. Ынчангаш база бир-ле кежээ харын ам спортчу белеткелдер, мээ ол ам Алдайда, Алдай ортузунда база аялганы чоргузуптарга, таптыг-ла белеткел дооступ турар үеде Наадым чоокшулай, Моголдуң Наадым чоокшулай, ол үеде 7 ай эгезинде белеткелдиң база хүннери кызагдап келген, база-ла ындыг хостуг үе апарган. Ам спортчу белеткел үезинде база уран чүүлче ажыл кылыр база кончуг берге. А бистиң ам дыштанып турган, ол белеткенип турган спортчу базавыстан ырак эвесте анаа карачел кижилерниң база ындыг дыштанып, хөглеп турар ындыг базалар бар болган. Бир-ле кежээ харын арай-ла удуп чадап, Тывада харын бо эш-өөр-биле, таныш-көрүш кижилер-биле бижижип долгажып турар, арай-ла бичии уйгум сергей берген, түнээки үе-дир ийин, бөдүүн чугаалаарзам, көөрүмге, ырак эвес базада көөрүмге, кончуг моол ындыг аныяктар, улуг кижилер ында дыштанып турар, шак ындыг бир тускай дыштанылга кежээзи эртип тур. Көөрүмге, харын ам ында хөгжүм, музыка-даа чайраар, ында танцы-даа болуп турар. Вальс-даа болуп. Харын ам чогум вальс болбайн турган ынчан. Оон соонда кай ам моолдар канчалдыр хөглээр эвес дээштиң. Көөрүмге, харын карак ынчалдыр хемчээп көрүп орарымга, харын ам 1 хире километр черден-не кылаштаар. Дыштанып турган өөнүнден кеттинип алгаш, чылыдыр кеттинип алгаш, ам кежээ сериин хем кыдыы, Туул деп бир хем кыдыында ындыг спортчу база. Кептенип алгаштың, ол дыштанылга базазының оозунче кылаштаптым да. Ол ында болза херимниң чанынга кылаштап чедип кээш, кижилер аразынга анаа олур мен чоп. Мени-даа канчалдыр шоолуг эскербейн турар, анаа дыштанып турар кижилер кылдыр хүлээп ап турар. А көрүп ынчап орумда, хенертен бир-ле ындыг дижей кижи моол дылды ханам шуут билбезин кончуг, анаа ынчалдыр дылды чогум элээн дыштанып чоруп турар, чугааның утказын билип турар апарган. Дижей чоза вальстың мөөрейин чарлапты. Мөөрей чарлапкаш болза, кончуг чараш ындыг бир вальс ындыг ырызын база салыпкан. А көөрүмге, ханам аныяктар-даа танцылап, анаа ынчалдыр чугаалаарза, моол чонну чугаалаарза, кончуг уран чүүлчү чон деп болур. Ыры-даа талазы-биле, танцы-сам талазы-биле. Ол талазы-биле ындыг бөрүк-даа эвес боор, олар болза кончуг ажык чон деп ынчалдыр эскерген мен. Шупту киржип турган кижилер болза, боттарының болза ынчалдыр эштерин, кады дуу ынак эжин, дуу өөнүң иштин дээш болза, ынчалдыр чалап, вальс эгелей берген. Мөөрейниң мен эскерип турарымга, шала-ла улгады берген. Ам болза карак-биле хемчей бээримге, черле 60-70 хар аразы бир ындыг моол өг-баштыг кижилер, ашак-кадай кижилер, неле бөдүүн чолаар болза, кончуг чараш кылдыр вальсты танцылай берди. Мен көрүп тур мен, чүге дизе бодум болза ам школага бо танцы-сам талазын болза бир талазындан өөренип билир болуп, өөренип билип турар болгаш, мөөрейлерге-даа киржип турган мен. Анаа черле караам-даа черле бо уран чүүлчү кижи болгаш болза эскерип турарымга, бичии-даа аныяктар ынчалдыр ол улгады берген өгбе кижилерге чедир танцылап шыдавайн барды. Мээң көргеним-биле. Ооң соонда база-ла ол мөөрейни эрттирип турган ам диджей кижи эле, бөдүүн ол диджей кижи база-ла ону эскерип каан. Мөөрейниң түңнелинде болза кончуг чараш кылдыр болза ол тускай шаңналды ол улгады берген өгбе кижилерге берди. Вальсты кончуг чараш танцылап каан. Мен ол улгады берген кижилер танцылап турда, ол кижилерден шуут караам салбайн турган мен. Көөрүмге, бир-ле чүнү хөөрежип-хөөрежип, ооң соонда көөрүмге, мындыг херээжен ол улуг улгады берген ол кырган-ачай боттары ындыг эрткен үезин дыка сактып-сактып, шуут ынчалдыр дыка чараш кылдыр боттарын чодур-дедир көржүп алгаш, көөрүмге, ханам аныяк чалыы чораанын кончуг сактып турар хевирлиг. Моол күрүнениң үезинде болза, чажыт эвес болган, ынчан бистиң Совет Эвилели-биле эл-хол күрүнелерниң бирээзи турган, база-ла ындыг ол үениң база ырларынга болза кончуг ынчалдыр кижиде өстүнүп келген кижилер деп ынчалдыр көрген мен. Ооң соонда сөстү бээрге, ханам олар болза кончуг хөөреп турар-даа. Ооң соонда херээжен кижи, эр кижи арай-ла ханам хөй чүве чугаалавайн турар, ынчалза херээжен кижи бо вальс дээри мындыг-мындыг дээштиң болза, караан чажын төп-төп, боттарының болза эрткен төөгүзүн чугаалап турар, солун кылдыр. Оон чугааның утказын анаа ынчалдыр улугаралай дыңнап орарымга, ханам бистиң таныжып алганывыс база шак-ла бо мындыг кежээде, шак-ла бо мындыг чеге, ындыг баян-биле вальс үезинде чарлаптарга, ол үеде бис бир дугаар танцылааш, мени бо өөм ээзи чалаарга, ынчан таныжып алган бис деп чугааның утказын ынчалдыр билген мен. Ооң соонда шак ынчалдыр болза ол дыштанылга кежээзи шак-ла вальс-биле доосту берген. Мен ханам ол чүүлден, улустуң ол төөгүзүнден бичии сагыш-сеткилим дойлу берген деп болур ийин але. Дойлу бергештиң, бодумну ханам ол херээжен база ол кырган-ачайның, кырган-авайның ол улустуң орнунче бодумну салып, ынчалдыр кылаштап оргаш болза, ол 1 километр үезинде кылаштап оргаш, ханам бо үениң сайзырап келген, ол мурнунда бичии ручка-ла бижип аар боор. Ам амыр-шей, телефонга бижип аар апарган. Кылаштап оргаш болза, телефоннуң база ында тускай бижиир шүлүктерин бижиир ындыг бижиктерим аразынче база ол эрги вальстың аялгазын дыңнап чоруп ора, шак ол моол кырган-ачай, кырган-авайга тураскаадып, шак ол эрги вальстарны бижип алдым. Ол сөзүн ол-ла кежээ бижипкен чүве силер? Ол 1 километрни кылаштап оргаш, өөмге чедир, дедир кылаштап оргаш бижип алдым. Бижип алгаш, ооң соонда ханам дуңмамга ол сөстерни ам чеде бергеш көргүзер ыйнаан дээш, бодум база ам дораан база мен ам бо хүнде продюсер кижиниң кандыгыл дээрге, ам ырыны чогааткан соонда, ырыны тааржыр, эң-не кол чүүл болза бо сөсте тааржыр деп сөс бар аан. Тааржыр, чеже-даа эки ырлаар эвес, ыры бүрүзүнге тааржыр күүседикчи турар. Ол кижини шилип аары кол. Ынчангаш болза мен ам бодум баргаштың күүседикчилерни шилип аар мен дээш, шак ындыг сорулганы салып алгаш болза, бодум барып дыңнатпышаан, шак ынчалдыр кылыр мен деп, ынчалдыр шиитпирлээш, сөстерин эге дээрезин чогум чогаадып алдым деп, чогум бижип каан мен. Ооң соонда ам сөстерин бижип алгаш, бодум баргаш келгеш шилиир мен дээш болза, наадымга киржипкен соомда дээш, шак ындыг шиитпирни кылып алгаш, ооң соонда ам бо келгеш, 8 айда ол ыраажы дуңмаларым-биле мен ам ол чайын болза, чазын болза Дарийниң боду-биле керээни чарып алган болзумза, чайын, 7 айда болза Чолдуг-биле болза керээни чарып алган мен. Дарий биле келир үеде планнарыңар кандыг ирги? Бо ам чаа-ла эгелеп турар болгай силер, кады ажылдажып. Бо частан тура база бир апрель бе, март бе? Инстаграмда баштыр менче көвей аныяктар, чон бижип кээр боор, дилеглиг-даа, кандыг санал-онундан-даа үлежип. Бир даң бажында оттуп кээримге, шуут Инстаграм чарлы бээр аскан. Телефон коспан шуут каңгыраар, көрүптеримге, шуут мырыңай 108 чагаа санаан мен. Сактырым санап алган мен. 108 чагаа четкен. Кижи бүрүзү көөрүмге болду, спортзалда каттырып, хүлүмзүрүп ырлап орар. Ак-Сууда ол ак диштиг шак ындыг чараш кыстың мөөнче видеозун октап турар. Ырлап олурар ам, кижи бүрүзүнүң дилээ чаңгыс: бо кысты деткип көрүңерем, Павлович, мындыг-мындыг дээш, ам кижи бүрүзүнге тайылбырлаар эвес мен, көрүп, чоруп-чоруп олурар мен, ооң соонда харын ам сөөлүнде мырыңай бо чаңгысклассчыларым октап эгелээн. Оон төргүл-төрелим-даа менче октап-ла турар ол кыстың видеозун, сөөлүнде мырыңай төрээннерим-даа октап эгелээн, сөөлүнде мырыңай авам-даа вайбер-биле менче октап турар. Чараш кысты деткип, ырлаарың чаражын көрем, оглум, мындыг деп. Авамга чугаалап тур ийин болза, авайым бо соонда бо үеде ам үем көңгүс чедишпес ам дедир, бо продюсер ажыл дээр кончуг үени чарыгдаар апаар дээш чугаалаарымга, авам болза харын черле аргазын көрүп көрем дээр. Ам ол дуңмам-биле бижишкеш, күзелим бар. Ам бөдүүн-не чугаалаан мен, чогум харын ылап-ла харын соон сүрүп халываан-даа боду кончуг эки билир кижи. Ат-сывын билип алгаш, бижишкеш болза, көвей чоннуң дилээ-биле күзелиң бар болза, дуңмам, чедип кээр сен, ынчалза-даа аңгы-аңгы продюсерлер, аныяк кижилер-даа бар, аңгы-аңгы студиялар-даа бар. Мен ам сеңээ дуу бодум мындыг-мындыг кижилерни үндүрүп каан мен деп, сеңээ бодумну ынчалдыр таныштырып рекламалавас мен. Бо хүнде болза Тыва Республиканың алдарлыг артистери-даа бар. Шак-ла бо «Бербек» студиязындан үнген, ынчангаштың мээң кылып каан ажылым бо хүнде көскү, күзелиң бар болза, чедип кээр сен деп чугаалаан мен. Үр-даа болбаан-даа харын ам чогум. Кайы хире боданды? Чок, үр-даа болбаан, бодум Кемеровода өөренип тур мен, чеде бергеш сүмележип тур мен силерниңге дээш, ынча дээн, ооң соонда чедип кээрге база харын ам ужуражып чугаалашкаш, чугаалаан чон ам, боданыр болзуңза боданып тур сен, дуңмайым дээн. Чок, мен шиитпирлиг чедип келдим дээш, бодум ынча дээн, Дарыйна харын эскерип турар, чеде ындыг кыс кижи болза, бодунда ындыг арай-ла чугаа-соодун ындыг эвээш, ынчалза-даа шиитпирни дораан хүлээп аар, боду болза хүлээп аар ындыг кижи. Планывыс кандыг дээрге, колдуунда уран чүүл талазы-биле планнарлыг бис. Мен ам Дарыйнаның бодунуң болза хууда ындыг амыдырал-чуртталгазынга кирер эргем чок. Ынчалза-даа ам керээде болза хууда амыдыралынга чүүлдерни болза бижип каан. Чүге дизе кыс кижиге хамаарыштыр. Чүге дизе өглүг-баштыг апаар болза, чижээлээрге, дуу ындыг уран чүүлге бо хүнде шаптыктай бээр амы-хууда байдалдар база бар боор. Ынчангаш болза ол хуусаа дургузунда, чарып алган чылывыс дургузунда болза бодун черле бичии хууда чуртталгазында база бодун ынчалдыр бичии кызыгаарларлыг кижи. Ынчангаш боду ам көөр, ынчалза-даа бодунуң шиитпири болза уран чүүл талазы-биле элээн узун орукту эртер боор бис деп база шак ындыг планнарлыг бис. Ам чүгле концерттерден аңгыда черле тускай аңгы-аңгы төл чүгле Тыва иштин база көрбейн турар бис. Ам бо ийи кижиниң, ийиниң ырызының, чолдук-даа Дарыйнаның, чүгле бо ыры-биле кызыгаарлаттынар бе азы улаштыр база ажылдаар ындыг планыңар бар бе? Көрүп тур силер бе? Ам ийе, чогум шуут-ла ындыг ыры бүрүзүн база ынчап турбас бис, чүге дизе Чолдугнуң база бодунуң база уран чүүлчү оруун база, ырыларын база тывар бис. Чүге дизе Чолдуг-биле болза бо дээрге бир дугаар ийи ыры бижиткен бис бо. Бир дугаар болза «Эрги вальс» болуп тур, ийи дугаары болза Орлан Дамба-Хуурактың болза бижээн сөзүнге болза «Чуртум-айга чурттаксаар мен» деп турар болза, шак ындыг ырызы болза ам чоок хүннерде үнүп кээр боор, ону болза үнмээн-даа болза, бо кожууннарга болза ырлап турган бис болза, чон болза кончуг сонуургаан, аялгазын болза мен чогаадып бижидим. Ынчангаш ол ындыг ырызы бар, ынчап кээрде чогум бодаарымга черле бо ыраажыларның ынчалдыр бо ийи ыры-биле черле кызыгаарлаттынмас боор бис. Бо хүнге дээр силер ам дыка көвей аныяк, чаа эгелеп чоруур бо аныяктар ышкаш ындыг улустарны база сценаже, улуг сценаже үндүрген болгай силер, оларның аразында алдарлыг артистерге чедир. Чаа эгелеп чоруур ыраажыларны бүдүү билир азы бүдүү көрүп кааптар, эндевес ындыг продюсер деп болур бе силерни? Ам бодумда ындыг тускай ындыг эндевес ындыг чүүл бар деп чугаалап шыдавас мен. Ынчалза-даа ана бир-ле кижини көргештиң, ындыг сылдыс бооп, билдингир кижи бооп, тарай бээр кижилер черле бичии-ле аажы-чаңында болгаштың үнүнде бир-ле ындыг тускай чүүл бар боор. Продюсер кижи болза ону танып билир, ол чижээлээрге бо хүнде Тыва Республиканың алдарлыг артизи Мишкин ол удур бистиң студиявыска кээрде, мен ам эгезинде ылап-ла ону бижип-даа турган мен, эгезинде алыксавайн-даа турган мен, шыны херек. Ынчалза-даа ол кижиниң чүткүлү күштүг турган, бирээде. Ийиде, ындыг аажы-чаңында болза, ындыг черле ындыг чеде бөрүк турган болза, ындыг карактарында, ол ындыг кижилерниң карактарында бичии хыптыр от бар боор. Ынчангаш болза ындыг чүткүлү бар боор, ооң соонда ол кижилерниң ындыг бо хүнде чугаалаар, дуңмаларым чугаалаар-дыр, ону чүгле уран талантыдан аңгыда, чүгле бойдустан чаяап каан ындыг ам ада-иеден келген ындыг чараш үнден аңгыда кижиниң болза туруштуг болгаш күзели күштүг боор болза, аргазы черле тыпты бээр деп чугаалаар-дыр мен. Бир эвес үнү шуут чок кижи-дир. Ынчалза-даа ол кижи күзели-биле шуут сценаже үнүп ырлаксап турар. Ындыг улустарны эде кылып болур бе, кандыг өөредип болур бе? База-ла, чижээлээрге ындыг ам үн деп чүүлдүң болза, үннүң ам тембри, бо хүнде болза үн деп чүүл болза колдуунда ындыг Үнүп, шуут, чүге дизе бир-ле дугаарында мыраажы кижи-ле дыңнакчы, көрүкчү таныжып аарда, үнү таварыштыр таныжып аар. Үнү таварыштыр таныжып аар, ырыны болза ынчалдыр хүлээп бээр. Шуут-ла ындыг ырлаар таланты чок кижини ырлаар кылдыр кылыр болдунмас, чүге дизе ол чугаалаар болзумза, хөгжүмчү ындыг талазы, ырлаар талантызы черле бар боор аан. Ындыг кижилерни сайзырадыры болдунар. А ам чогум ылап-ла бо хүнде ам профессионал улуг сценаже үнер дээр болза, ылап-ла тускай ол эртемни чедип аар шей, чижээлээрге ам артист деп шак ындыг ол эртемни улустар анаа-ла ынчалдыр чугаалаарга, мен чугаалаар мен аан, артист дээр ол дээрге эртем-дир дээр, мергежил-дир дээр мен аан. Ону өөренип аар херек. А бистер болза, ийе, харын хөгжүм талазы-биле ындыг талалакчы кижилер деп болур, шыны херек. Чүге дизе мен ол улустарны болза, бо хүнде болза улуг национал театрда болза, бо улуг филармонияда, бо хүнде эртем-билигни кызып, чылдар-биле чорааш болза, уран таланзы-биле чедип келген кижилерни кончуг болза хүндүлээр мен. Оларның болза арга-сүмезин болза хүнүн болза ап чоруур мен. Ынчалза-даа бистиң ам бо аныяктарның хөгжүм студиялары кандыгыл дээрге, бис ам улуг сценаже бичии ол талазы-биле өөренмейн-даа турар аныяктарны бичии үндүрүптер, ындыг кыдыкы эжик деп база санап болур аан. Улуг эжик база бар, ынчалза-даа бис база бо ындыг кыдыкы эжик-биле база улуг сценаже боттарывыстың база ол аныяк дуңмаларывысты, талантылыг кижилерни деткиир ындыг аргазын көрүп турар бис. Дуңмаларым бир катап келгеш, ынча дээн аан. Үнүүшкүннер алгаш болза, кожууннарда кончуг чараш болза, бо төлевилел чоруп турар-дыр, акый. Бо культура бажыңнарын болза кылып турар-дыр. Чараш болза, бо шак-ла бо чүүлдерге даянгаш болза, бис база сактырынмас сорунза дээш кышын. Ол төлевилелде культура бажыңнарын кылып турар-дыр. Бис база бо төлевилелдеже киришивиссе, бис база боттарывыстың бичии чыып алган акша-көпеевис болза, бо ындыг культура бажыңның болза Кызыл хоорайның девискээрин кылып көрзүвүссе дээш саналды киирген ам. Дуңмаларымның ол саналындан болза каш-даа катап болза чугаалап турган мен. Ылап-ла харын бо чазак баштыңнарынга база чугаалап турган мен. Харын бис боттарывыстың талазындан белен бис ам, херек болза бо акша-көпеек талазы-биле чүгле күрүне талазынче көрүп, боттарывыстың болза киириштирер бис черле. Бистиң бо ам 20 чыл иштинде уран чүүлүвүс ам бо хүнде баткаттынып тур шей деп тур ийин. Чоннуң сонуургалын ийи-үш залдар-биле болза долдур чон сонуургап турар-дыр. Чон сонуургаан турар болза бир аңгы херек ыйнаан. Шак-ла бо бистиң бо «Бөрбек» студиявыстан болза беш-алды алдарлыг артист үндү ырлап тургаш болза, шак-ла бо маа уран чүүл чоруун маа келээн оолдар-дыр. Ынчаш бис бодаарымга ол чүүлге эргелиг боор бис деп база чаңгыс эвес-даа чугаалап турар мен. Харын ам амдыызында бо хүнде чүүлде ол чүүл болза аазааштың кырында, ийе, харын ам черле республикавыс, чазак-чагыргавыс ол талазынче бичии ындыг көрүнмес байдалдыг чүве болза, боттарывыс база ам ынчаар күжүвүс-биле ынчап тургаш, улуг кредиттерни ап-даа тургаш болза, ол талазынче өскеш, ол чүүл чүгле бистерге херек чок болуп турар. Чонга. Чонга херек болуп тур. Ол бичии ажы-төлдерни, ол кижилер анаа-ла хей уран талантылыг кижилер дуу, ындыг шей, бөдүүн чугаалаарга, кижи амытан багай чүүлче хандыкшый бээри бир-ийи базымдан. Эки чүүлге чылдар-биле өөредир боор. Багай чүүлге өөретпеске-даа кижи боду өөренип аар болуп турар. Чаа бир дугаар үнүп турар аныяк ыраажылар-биле силер деңге, бодуңар сценаже үнүп турар, бир дугаар үнүп турар ышкаш, ынчаар дегдээр силер бе ындыг силер? Шак ындыг. Чок, дег чүге дизе мен ылап-ла бо көвей ыраажылар үндүргештиң, көвей кадыгны мен кааптым. Бо ыраажыларым-даа эвес. Чүге дизе ол кижилер сөс чазып аарга, ана шуут ылап-ла кыдыынга тургаш, ана давление алып кал жаза турган. Сөс чазып аар, аялгаже кирбейн баар. Ооң соонда концерт соонда көөрге, ыраажылар ырлааштың чондан ол ындыг тускай ындыг күштү энергияны алган боор, мен берипкен боор турган. Ынчангаш болза ол ыраажылар-биле деңге катай ындыг кандыг бо спортчуларның тренер башкылары канчалдыр сагыш човаар-дыр. Шак-ла менде база ындыг улуг дүвүрел бар, оларның база үргүлчү концерт бетинде дүвүрелин уштуп, олар-биле база арга-сүмени кадып тургаш болза, бодум иштимде ол дүвүрелим-биле чоокта база харын ам чиде берген ирги бе деп бодааным, Дарыйның бо концерти боор деп турда, кыдыынга ылап-ла мен дедип турар кижи аяк. Голливудта болза сээң чедиишкиниң сөөлгү үндүрген киноңнуң чедимчелиг болганындан кол хамааржыр. Азы үнген киноң кайы хире сонуургалдыг болганы ол сээң чедиишкиниң дээр. Силерниң ажылыңарда кандыгыл? Чаа үнген билдингир, хозураглыг апарган ырылардан силер бодуңарны чедиишкинниг кижи мен деп санаар силер бе? Мен чогум бодумну бо хүнде болза кончуг аас-кежиктиг деп бодумну санап чоруур мен. Ол чедиишкинниг эвес болза, ол үнелелди көрүкчүлер, дыңнакчылар, ыраажыларым болза, ол боттары чон үнелелди бээр-ле ыйнаан. А бодумну аас-кежиктиг деп санап чоруур мен. Бир-ле дугаарында, чүге дизе автор кижиге, бир-ле дугаарында автор кижи кылдыр болза, автор кижиге эң улуг аас-кежик кандыгыл дээрге, чогаадып каан ырларывысты болза чон алгыжып ырлажып турар болза-ла, меңээ болза улуг аас-кежик ол-дур. Ынчаарга ам шупту чүве эки деп болбас болгай, силерниң чедиишкиннериңер, дөмей багай талалары база чоруп турар. Шүүмчүлээшкиннер черле турар, маңаа кандыг хамаарылгалыг силер? Шүүмчүлээшкин болза кончуг, бодумга хамаарыштыр болза, бурунгаар базар чылдагаан кылдыр хүлээп аар мен. Чүге дизе ырының сөзүнге-даа, аялгазынга-даа, бодунуң болза артистериниң канчалдыр алдынып турарынга-даа, ыраажыларның-даа алдынып турарынга хамаарыштыр шүүмчүлээшкин болза алыр мен. Алгаш болза, ону дораан ындыг ботту камгалаар эвес, шүгүмчүлел дээрге ол мен дуңмаларымга-даа чугаалаар мен, силерни бурунгаар силерни идип аар күш боор ужурлуг деп, шак ынчалдыр чугаалаар-дыр мен. Ам бо хүнде арай-ла бичии ындыг ниитилелде бичии-ле ындыг аарыг тыптып кээп-тир. Бичии-ле ындыг шүгүмчүлээшкин алгаштың, ындыг ам фейк арын таварыштыр социал четкилерже үндүр октапкаш, аңаа болза кончуг чоннуң хөй кичээнгейин ап аарын кызыдар боор аан. Ол дээрге болза бир талазында ындыг чоннуң ындыг чонга хамаарыштыр, арай-ла ылаңгыя аныяк-өскенге хамаарыштыр багай кижизидилге деп санаар мен. Кижилерниң частырыглары, ындыг шүгүмчүлээшкин чедип тыптып кээрге, аннынга чугаалаар болза эки. Седен Шурбалович, ам кандыг ырлар, силер ам 20 чыл продюсер стажтыг, опыттыг-дыр силер але. Кандыг ырларның назыны үр боорул, силерниң эскергениңер-биле? Эскерип турган ындыг, эгезинде дыңнакчылар ырының аялгазын сонуургай бээр болган. Аялгазын сонуургай бергеш, бир-ийи сөзүн сонуургай бээр. А сөөлгү үеде болза, ооң мурнунда 90 чылдарның ырлары-биле бо хүнде ырларның ылгалын эскерер болзуңарза, ырларның шынары бедий бергени болза, бо хүнде студиялар болза, бо хөгжүм үн бижидиишкинниң болза шынары бир баш бедий берген боор. Мен ол чүүлге болза бодум кончуг дорт хамаалгалыг мен. Чүге дизе, чүнү чугаалап каап болур дээрге, 90 чылдарда, 2000 чылдарда биске болза хөгжүм үн бижидилгези болза кончуг шынар чок турган. Чижээлээрге, бо моолдарның болгаш казактарның болза, бо чоок ындыг, биске ындыг чоок чоннарның болза ырыларын дыңнаары кончуг шынарлыг боор аан. А бистиң тыва ырларын дыңнаарга, ол синтезатор деңнелинге, ол ында шыылаан-мыылаан ындыг, артык ындыг үннерлиг ындыг боор турган. Арай-ла сөстер база тода дыңналбас турган. Чүге дизе үн бижидилгези база ол аппаратура бо чүүлдү сайзыравайн турган болуп турар. Мен бодум 2000 чылдар эгезинде болза Новосибирск хоорайга черле бодумнуң черле келир үеде бир студияны ажыткаш болза, бо хөгжүм үн бижидилгезин болза черле шынарлыг бедик деңнелче, тыва аныяк поп музыканы бедик деңнелче өстүрер деп шак ындыг шын, ындыг күзелдиг турган мен. Ооң соонда бир профессионал студияга чеде бергештиң дилээн мен. Мен бо шуптузун өөренип көрүп аайн бе дээримге, ол кижилер мени көргештиң, бис анаа кудумчудан кижи бүрүзүнге боттарывыстың чаштарын, профессионал чаштарын ажыдып бээр студия бис эвес-тир бе дээш, мени сыртапкан. Бөдүүн чугаалаар болза. Чажым өстүрүп алгаш, салым өстүрүп алгаштың, ол-ла профессионал студияга болза көөрүмге, ындыг ажылдакчы кижи херек деп каан, ам разнорабочий дийин але, херек деп каар. Ол студияже болза бодум ажылдап кирип алган мен. Ажылдап кирип алгаш болза, аңаа ол студияның болза шупту чаштарын болза аңаа ажылдакчы бооп, шай, кофе дажып, ында бир чүвезин чодуптар, ындыг гитаразын салып бээр кижи бооп ажылдап тургаш болза, ол чаштарын көрүп алган мен. Көрүп алгаш келгеш болза, бо хүнде ол шынарлыг болза үн бижидилгезин болза бедик деңнелче көдүрер дээш, маңаа чедип кээримге, хөй аранжировщиктер-биле сүмелешкен мен. Хөй чонну шиңгээдиринден болза ойталай берген. Чаңгыс-ла мээң санал-оноомда чөпшээрешкен, кончуг бурунгаар көрүштүг болза дуңмам бар чүве, хөгжүм үн бижидилгези-биле, ол дээрге Адыгжы Сарыглар. Бо хүнде болза бистиң аравыста чок, кончуг аныяк назында болза бо өртемчейден чарлып чорткан кижи, Олег Доржулаевич Сарыгларның болза оглу. Катай болза ажылдааш болза, бо хөгжүм үн бижидилгезин болза кончуг бо бурунгаар базымны кылдывыс. Ооң соонда ол чүүл болза ырыларның шынарынга болза дораан-на дээпкен аан. Кижилер ырыларның сөстерин бичии кичээнгейни салып эгелээн, аялгаларынче кичээнгейни салып эгелээн. Чүге дизе ырының хөгжүм үн бижидилгези техниктиг талазы бедип кээрге болза, ырының болза бодунуң шынарынга хамаарыштыр болза элээн бедий берген. Ооң соонда бо хүнде болза бир-ле дугаарында шак-ла ол ырының болза амыдырал-чуртталгазынга хамаарыштыр болза кончуг үнелелди бээр кижилер болза дыңнакчылар чонувус болуп турар. Кандыг ыры бо хүнде хит боор, кандыг ыры болза шак ындыг кулак чанындан эртер деп үнелелди чеже-даа эскерген мен аан. Бо ыры тарай бээр, бо ыры чоннуң ынак ырызы апаар оон дээш болза үндүрүшке, ол ырны чон арай-ла херекке албайн баар. А арай-ла ындыг херекке албайн баргаш, ындыг хөй күш чарываан, хөй кичээнгей салбаан ырывысты чон ырлажы бээр болуп турар. Ынчангаш ам бо хүнде болза ырының аялгазы болгаштың сөзү-биле аялгазы кончуг дүжүп турар, кончуг чараш. Ооң соонда бо хүнде ырының утказы болза кол апарган. Ооң мурнунда болза ырылар ылап-ла ындыг чеже-даа шүгүмчүлеп турган, ыры бүрүзү-ле дуу чарылган, чирилген дээш, ындыг арай-ла багай, ындыг шупту чүве багай-багай деп турар, ындыг уткалыг ырлар турган болза, бо хүнде чон болза ындыг ырлардан болза бичии ырак баап турар апарган. Эки уткалыг, чүге дизе Бодаарымга, черле чуртталга болза черле ниити экижип турар ындыг боор деп бодаар. Ынчангаш болза ырының болза эң-не үр чуртталгалыг ырылар дээрге ырының аялгазы-биле сөзү дүгжү берген, ооң соонда ырының болза кол утказы болза кончуг сагыш-сеткилди чырыдып, кижилерни эки талаже углап турар ырлар үр чуртталгалыг боор деп бодаар. Чажыт арга-биле ол ажылдап турган студияңарның дериг-херекселиниң шынары-биле бо хүнде силерниң ажылдап турар студияңарның дериг-херексели ол деңнелге четкен бе, кандыг? Бо хүнде бис ам ол деңнелди ажа бээривиске, ам ол улустуң деңнели ам-даа бурунгаарлай берген аан. Ынчангаш ам үе-үе-биле турбас, шаг-шаа-биле турбас болза, ынчалза-даа бис соон ызыртып чоруп бис. Ам база-ла ындыг дийин. Шуут профессионал деңнелче үндүрүптер дээрге көвей акша, көвей акша-хөреңги дүжер боор, ынчангаш бис ам боттарывыстың шаа-биле чаартынып чоруур бис ам чогум ындыг, бис ам бөдүүн-не чугаалаарга, бо хүнде кыдыындан деткимче черле манавас бис аан. Боттарывыстың 20 чыл дургузунда боттарывыстың күжүвүске идеге берген, боттарывыстың күжүвүске, боттарывыска идеге өөрени берген бис. Ынчангаш ам ажырбас боор, черле келир үеде черле ам-даа бурунгаар чүткүүр бис, ам-даа шынарлыг, ам-даа бедик боор, ам-даа чараш ырыларны бижиир дээш болза, черле тура дүшпейн бурунгаар сайзыраар бис. Ынчаарга продюсер кижиге, силерге болза, каш артист-биле, ол дээрге ам опыт дуржулгалыг-даа болур, чаа эгелеп чоруур-даа болур, каш кижи-биле ажылдаарыңарга бо хүн чедимчези эки боор, шынарлыг боор? Ийе, ам 2008 чылдан тура «Анай-Хак» студиязының чиңгине продюсери тургаш болза, шуут ынчан бир санап турган мен, черле студияга кижилерниң санын санаарымга, черле шуут болза-даа көвей турган. Ам аныяам-биле ирги бе, черле ындыг кижи бүрүзүнге болза үени берип, күштү чарыптар ындыг харык шинчилиг турган мен. Ам харын бо хүнде бо продюсер ажылымны катап ынчалдыр ажылдап, дарый-биле ажылдап, ынча чолдуг дээш, бо ыраажылар-биле ажылдап эгелээримге, катап база ыраажыларны болза ам кирер күзелдиг кижилер көвүдеп турар. Ынчалза-даа ам дөмей-ле бо кылып турган ол ниитичи ажылым, бо депутат ажылым, бо шажынчы ажыл дээш, спортчу дээш, бо үелерим дөмей-ле чарыыр апаар болгаш ам бо хүнде ынчангаш ам беш-алды кижи-биле кызыгаарланыр деп турар мен. Чүге дизе ооң көөр кижи бүрүзүн ынчалдыр ам, ооң мурнунда ышкаш ынчалдыр ам 60, 70, 80-даа кижини ынчалдыр бистиң студиявыска тудуп турган бис аан. Ам ол кижилерни бо хүнде ынчалдыр тудар аргам чок-тур. Билир мен, дыңнаан мен, силер чаңгыс эвес катап ачы-буян марафоннарын, ачы-буян концерттерин база эрттирип турар силер. Ынчалза-даа чамдык улустарга көөрде, ону ынчаар чарлавас силер, хөй улустар билзин деп, ону кыспас силер. Чүге ындыг ирги? Бис бо ачы-буянныг болза шак-ла бо концерттерни 2008 чылдан «Анай-Хак» студиязындан тура-ла хөй санында кылып келген бис. Ооң соонда мен бо ындыг чарлаттынмас деп чүүлге хамаарыштыр харын ам колдуунда ындыг шажынчы бодалым-биле келген мен аан. Кижи буянныг үүле кылгаш аргалыг болза, хөй чарлаттынмас болза эки деп. Буян чүге дизе ынчалдыр буян эвээжей бээр, эсти бээр деп ындыг чүүлдер бар. Ынчангаш болза көвей ындыг чоннуң ындыг шажынчы бодалым-биле ындыг, ынчангаш болза дуңмаларым болза ол үе углаар мен, черле дузалажып каар болзуңарза, ону көвей чарлаттынган ажы чок деп. Харын ам депутат ажыл ол чүүлге хамаарыштыр дөмей-ле ол ажылды чырыдар болза эки даан. Чүге дизе ажылды чоруп тур деп чон болза көөр болза эки деп үнелиг. Ынчангаш болза ындыг ол ажылды, ол ниитичи ажылды болза чырыдары бир талазындан ужурлуг деп бодаар мен, албан ужурлуг деп бодаар мен. Бо чеже-даа ындыг ачы-буянныг үүлени кылырга, черле ынча дээр, ындыг шаптыктаар кижилер-даа бар боор дээр аан. Ынчангаш болза бо суг бо үнүүшкүн концерттер кылып турдувуста, чамдык эрге-дужаалдыг кижилер-даа ол-бо деп шүүмчүлей берген турар боорга кайгаар мен. Бистиң чаңгыс сөстүг оолдарывыс болза чамдыкта болза ындыг ок-чепсек, ындыг тускай ындыг дайынчы техника четпези-биле амы-тынындан-даа чарлап турар кижилер бар деп телефонга чугаалап турдум. Дыңзыг үнүнде-даа чугаалап турдум. Ынчангаш болза ол талазы-биле ындыг мени-ле бо хүнде политиктиг, мен бодумда депутат ажылын-даа болза политиктиг ажыл деп көрбес мен аан. Ол ажылды чонга ачы-хавыяалыг ажыл болзун дээш кижи анаа-ла хей баргаш, бодун көөргеттинер, бодун кончуг кижи болгаш бедик эрге-дужаалдыг кижи болзун дээш болза, ындыг күзел-бодалдыг бо депутат ажылче мен кирбээн мен аан. Кол-ла чүүл болза, бодум болдунар шаам-биле, угаан-сарыылым шаа-биле, кайы хире болдунар-дыр болза, чоннуң болза ам черле ажыл-херээнге өңмек-дөңмек, ачы-хавыяалыг болуйн дээш ажылдап кирип келген мен аан. Ам чамдык кижилерге мени ындыг политиктиг бир-ле ындыг удурланыкчы-даа кылдыр көрүп, арай харааданчыг болуп турар. Ынчангаш кандыг-даа кылган үүлеге шаптыктаксай бээр, бир талазындан тевелексей бээр кижилер тыптып кээр. Арай-ла сагыш-сеткилим ындыг, чүү дээр, ындыг кижи сагыш-сеткилим чүү муңгараксап, хараадаксай бээр. Ындыг байдалдар. Ынчангаш болза мен ам кыйгырар-дыр мен. Бо хүнде эрге-дужаалдыг-даа кижилер бар болза, ажылдап турар кижилер бар болза, ол кижилерге хамаарыштыр чугаалап каайн. Чонуңар дээш, чуртуңар дээш ак сеткилдиг ажылдап көрүңер, хүндүлүг коллегаларым. Мөге-хүреш талазы-биле чугаалажыр болзувусса, тыва кижиге хүреш дээрге спорт, бир дугаар спорт эле. Спорт дугаары бирээ. Хүрешти ам кажан сонуургап эгелээн силер? Мен төрүттүнүп кээн черим мындыг мен. Сүт-Хөлге төрүттүнүп кээн мен, мөгелер улузунга. Мен караам айтып бээрим, улус хүрежип турган. Миннип кээрим, улус хүрежип турган. Ачам мени хүрештирип-ле турар боор. Бистиң ол чер-чуртувус ындыг чер болуп турар. Дыка сактыр мен, бо школага-даа, бо ындыг часпар үезинде кыс-даа чаңгыс класстар мерлеп-ле хербектежип каап турар. Оон мен бо Кызыл хоорайже ачам бээр база-ла Дээди Советтиң депутады соңгуттуруп кирипкеш, Кызылче чурттап кирип кээрге, маа кайгап каан мен, улус хүрешпес боорга-даа. Мен тыва хүреш дээрге эр кижи бүрүзүнүң албан кылыр чүүлү деп бодап турган мен. Маа чедип кээримге, хүрешпес эңдерик болган. Кай бээр мен, ындыг база, эр улус база ындыг база боор чүве-дир аа деп бодаар-дыр мен. Оон сайгарып кээримге, улустар кижи бүрүзү спортчу болза болбас болган, кижи бүрүзү хүрежир болбас болган. А мээң ол төп кээптишкен черим мындыг чер болган. Ынчангаш болза кара чажымдан эгелээштиң миннип кээримге, ол хүрежип эгелей берген мен. Хүрежип турар мен, бир-ле ийилээ хербектежип турар. Школадан-даа келгеш база көөрге, бистиң ынчан ам ындыг совет ындыг формалар турар ышкаш, көк. Кыс кижилерниң фартуктарлыг боор. Ол ындыг көк формалар албан-на бо ындыг колдук-казык кезикче орлуп калган боор, шак ындыг чораан. Ооң соонда харын ам черле бодумнуң ындыг спорт чоруум база черле эр кижи ындыг бир-ле дугаарында ам тыва хүреш дээрге бо хүнде бистиң тыва чоннуң ёзу чараш оюну, ёзу-чаңчылы дийин але. Эр кижиниң бир талазындан туруштуг боорунуң база бир ындыг сорунзазы деп бодаар-дыр мен. Ол хүрешти ынчангаш болза ам ылап-ла чоннуң сонуургалы кончуг бедик, ында болза тыва оолдар база хүрежип чоруур. Чоокта чаа база ол бо Владимир Хомби-оолович акывыстың база улуг ындыг тыва хүрешти, тыва спортту деткип турар неме 40 чылдаан юбилейлиг база ындыг улуг хүрежин эрттирип турар бис. Аңаа сүмележип, чугаалажып турган чүвевис база Хомби-ооловичиниң кончуг чараш чугаалаан ындыг домаан база дораан база ынчалдыр улуг баннерже стадионга азып каан бис ол юбилейлиг үезинде. Тыва хүреш чорда, тыва чон кажан-даа читпес-даа. Ол чүүлдүң база бадыткалын ийи караам-биле көрдүм. Бо хүнде болза спортчу клуб бар тыва хүрешке, «Алдар» дээр. Күчүтен мөге Кара-Сал Эрес Доржуевичиниң база ындыг спортчу ындыг клубу бар. Ол клубунда болза чижээлээрге, бо хүнде чажыт эвес че, бистиң бичии өзүп орар оолдарывыс болза төрээн дылын билбес боор аан. Холунда болза орус дыл кырында чугааланып турар боор. Бир талазындан болза бо телефоннуң кижизидилгези, бир талазындан болза бо чаштар садындан эгелээш, албан чаштар садынга орустап чугаалажыңар дээр боор аан. Ам бо хүнде чугаалаар болза, үндезин хоойлу, конституция алыр болза, Тыва Республиканың девискээринде орус биле тыва дыл дээрге дең эргелиг дылдар болуп турар. Ынчангаш болза каяа-даа болза бо дылдар, бир-ле дыл бир-ле дылды базып, ынчалдыр шүүмчүлел турбас болза эки. Ол дээрге бо ындыг нацизм ындыг айтырыг эвес, ол дээрге база бистиң чонувустуң база дыл дээрге культуразының база бир таваа шей, бөдүүн чугаалаар үндезини болуп турар аан. Ынчангаш база ол спортчу клубка келген оолдар база көңгүс тывалап билбес чедип кээр. Дыңнаарга, ындыг аргалар көп, бо балдырлаар-даа арга-дыр дээрге, ол оолдар тургаш, «Башкы, что такое балдырлаар?» деп каап турар. Артындан ындыг чугааланыр ындыг акцентлиг боор аан. Ынчап чоруп тургаш, хүрежип чоруп, күзүн келген оолдар көөрге, частан өрү көөрге, шуут быдырадыр тывалай берген турар боор. Билир апарган боор. Ынчангаш болза бо ол чугаага болза дылап-ла тыва хүреш чоруур болза, бистиң база-ла бо бир тыва дылывыс болза читпес эвес бе деп база бо чүүл-ле болза 2020 чылдан тура болза бо Тыва хүреш федерациязын база удуртуп баштап, ол тыва хүреш, бо чаштарның болза республиканың тыва хүреш федерациязын удуртуп баштап база бо оолдарга болза чаш мөгелер, элээди мөгелер нарында чедиишкинниг болган оолдарга болза ат-сыптарын-даа тыпсып турар бис. Ол чаш арзылаң, чаш эзир, чаш начын дээш аттарны тыпсып турар бис. Ынчангаш болза ам бо тыва хүреш-биле черле бодум болза черле хүрежип келгенимден бээр элээн чылдар база эрте берди. Ам бо спорт чорук дээр ам дөмей-ле ындыг узун болбас аан. Спорт чоруум база бо хүнде чоорту ынчалдыр кызыл хүннү орар деп база болур. Ынчангаш база ханам эки дизе-ле бо 1-2 чылдан бээр шак-ла мындыг бо кыдыындан ниитичи ажыл болза хөй үени чип кээр болза, спорт чорук болза хөй үени чарып шыдавайн баар чыгыы бо аан. Хүрешпейн баар деп бодап тур силер? Ийе, спорт чорук, ийе, бо 1-2 чылдан бээр колдуунда бо улуг тыва хүрешке болза бо черле спортчу карьерам черле хаар ужурга кээр чадавас боор. Бо хүнде сорулгам бар черле, канчап чоп бир ам черле ам бир катап база черле бо эш-өөрүм, аарыкчыларым, чонумну өөртүп черле ам бир катап черле Тыва Республиканың Наадымынга черле бир шүгзе деп ындыг күзел-бодал амдыызында бо хүнде бар. Болур боор, идегеп тур мен. Четтирдим ол-ла. Тыва хүрешти сайзырадыры дээштиң-не мындыг бо мону бодааштың силер бичии ындыг уругларга база боттарыңарга мындыг хүрештиң белеткел лагерьлерин ажыдып турган силер але. Ону бичии кысказы-биле таныштырып көрүңерем, кандыг турган, а бо хүнде салымы кандыг болуп турар лагерьлерниң? Ындыг тускай ындыг чылдың дыштаныр ындыг, ханам бөдүүн-не чугаалаарда, бо хүнде кандыг-даа ындыг тускай ындыг лагерьлерни боттарывыс кылып турган бис даан. Кылып турган бис. Ооң соонда дөмей-ле ындыг ол чүүл болза ындыг күрүне талазындан тускай ынчалдыр кылып болбас болза, ол чоннуң олчаан ынчалдыр мээң кижилгем чокка чоруй баары берге болган. Аныяк оолдарны болза биске ол ам кол чылдагаанывыс болза ынчан боттарывыс белеткенир дээш болза спортчу ындыг базаларны, спортчу ындыг базаны болза дуу ындыг бир тайганың ортузунга боттарывыс чадырны кылып дээн хевирлиг ынчалдыр дуу майгыннарга чурттап турдувус даан. Оолдарывысты база өөредип көрүңерем дээш болза, ажы-төлдерин улустар 20-30 чедир эккеп каар турган. Оон көрүп турган, анаа ындыг бүгүзү-ле ажылдап турар ындыг спортчу лагерь апаар турган. Ынчангаш болза бо үени болза база-ла санал олонду болза киирип шаг болган мен. Спорт яамызынче-даа база чүгле бо олимпийжи спортчу хевирлерге эвес, черле бо хууда кижилерниң мындыг тускай ындыг белеткелдерин деткип, мындыг базаларын дыгыр өсче кылыр болза, бо амыдыралы узун, чуртталгазы узун боор. Чүге ол черден мен бодум ырай бээримге-ле, ол чүүл болза бо хүнде чурттап шыдавайн барган. Акша-төгерик киирилдези кончуг улуг херекшей, оон аңгыда чазак-чагыргадан деткивейн баарга база деткимче чок болза хейш. Ол кожууннар ынчан белеткенип турза болза, ол Чөөн-Хемчик кожууннуң база ол чагыргазы дээш, ол кижилер болза боттарының мында болза бичии ындыг дузаламчыларын эккеп турган, боттарывыс болза ашак-көпээвисти мөөңнеп турган бис дээш болза, шак аңаа белеткеп тур бис. Ол болза кончуг чараш чер-дир, чугаалап каар мен. Аңаа белеткенип тургаш болза, наадым болза шүүген мен. Чөөн-Хемчик кожууннуң болза девискээринде, Бажын-Алаак сумузунуң болза кыдыында ындыг Кулун-Дүжер деп чер бар. Ол черге болза кончуг чараш бойдустуг чери. Ол кезектиң чериниң болза чылдың белеткээривиске ындыг малчыннарывыс биске ындыг төрээн чоок кижилер-биле дөмей апарган. Боттары ындыг сүдү-биле, хойтпаа-биле, быштаа-биле-даа база дуу хойну-даа бээр дээш болза шак ындыг турган, кончуг деткиир турган. Боттарывыс болза аңаа хөй чылдар дузунда белеткенип турган бис. Оон база ханы ол черден бичии ырай бергеш болза, ол девискээрден чоруй барышта бо хүнде ол аңаа чылдың-на белеткенип турган чүвевис болза, бо хүнде анаа ынчалдыр чугаалаар болза, ындыг чүгле сактыышкын болуп чыдып калган. Тыва хүрештиң сайзыралынга, ниити черле хүрештиң сайзыралынга хостуг хүреш-даа дээн дижик. Бистиң республикада кандыгыл? Мен ам ол хүрешти эмин эрттир ындыг чоок эвес болгаш, ол теманы база бичии араяырак-тыр мен. Ынчалза-даа бир-ле кандыг-бир улуг маргылдаага барган-дыр, моолдуң хүрешин көрген-дир. Ону тырттырып алгаштың, маа видео-биле боттары ол мөгелерниң аргаларын сайгарып, чугаалажып, бо бистиң Тываның мөгелеринге ону өөредип дээш ындыг ажылдар чорудунуп турар бе, кандыгыл? Ол национал хүрештерге хамаарыштыр ам шинчилел ажылы шагда-ла чоруп турар, эскериишкиннер шагда-ла чоруп турар. Бодум кежим-не көрдүм, бо чыл болза Моолдуң болза күрүнезинге белеткенип болза, шупту мөгелер-биле чугаалажып, чүге бо хүнде бо деңнел ындыг бедик деңнел-дир дээш болза сүмележип турдувус. Бөдүүн-не чугаалаар болзам, ындыг болуп турар. Профессионал деңнелче үнерде ол дээрге кончуг улуг деткимчелиг акша-хөреңги болуп тур. Чижээлээрге, наадымда Моолдуң мөгези шүүп каарга, мындыг болуп турар. Наадымда шүүп каарга, ол кижини күрүне шаңналы ханы ындыг улуг-ла хөй эвес-даа боор болза, боттарының аймаа, ол кожууннуң федерациязы, ооң соонда тускай ындыг хууда деткикчи, хууда ындыг компаниялар дээш болза, дуу машина-балгатты, джиптерни үш-дөрт чедир, бажыңнарны үш-дөрт чедир берип болза, шак ынчалдыр деткиирге, бөдүүн чугаалаарга, шаңнал-мактал деткимчези улуг болгандан ол чүүл болза, бо хүнде болза моол мөгелер ында болза ат-алдардан аңгыда бо хүнде амыдыралын экижидип аар байдал ында бар болуп турар. Ол талазы-биле сонуургал көвүдей бээр. Сонуургал улгады берген болуп турар. Ийе, ам бо ол ус мөгелерниң ол сборунга дыштанып турда, силерниң эрткен чылын 100 чылда шаңналыңар кандыг болду дээштиң. Ам билир, ам карактарындан көрүп тур мен, билир, ам менден дыңнаксап турар. Ооң соонда 100 хой дээримге, шуут партыладыр каттыржыр аан. Ханам бистиң бо бир-даа Моол дээри бо хүнде аңгы күрүне шей. Ынчалза-даа ам ол ынча дээр улуг, сениң улуг наадымыңар дээш арай шүүмүлей кыжыр аарак чугаалажыр. Бистиң бо хүнде болза суму наадымы шүүп каарыңга, сеңээ 100 хой бээр дээш, ындыг андыг кылдыр чугаалаар. Көвей оолдарны чугаалап болур мен, ам шыырак хүрежип, күрүне чегелиг мөгелер болуп болур турар болза, бо хүнде амыдыралга читип алган мөгелер болза эңдерик, ам бөдүүн чугаалаар. Оларны бо хүнде болза бо ындыг ажы-төл шак-ла бо мындыг амыдырал айтырыглар болза хүрештен. Бир болза тренировкалаар сен бе? Бир болза ажы-төлүң чемгерер сен бе деп айтырыгга кээр. Бөдүүн чугаалаарга, бир мөге дуңмам меңээ чугаалаан кижи, чүге хүрешпейн бардың, дуңма, чүге белеткенмейн тур сен дээримге, ай хүрежинге хүрешкештиң чедип кээримге, бажыңның светин кезип каапкан болду, ажы-төлүм, кадай-хаваным болза көңгүс свет чок караңгы бажыңда олурду. Ынчан боданы бердим, ам бир болза хүрежир мен бе, бир болза ам ажы-төлүм азыраарында айтырыгга чедип кээрге, өг-бүлемни шилип алдым деп турар. Мен ол кижиге удур чүү-даа харлап шыдаваан мен, чөпшээрешкен мен, ийе, шын-дыр. Силерниң боттарыңарның оолдарыңар хүрежир бе? Сонуургаар бе тыва хүрешти? Ийе, хүрежип турарлар. Кайызы-даа хүрежип. Ийе, хүрежип турар. Чаа, ам интервьювуста бир ийи мындыг кыска домактар-биле силерден харыылаарыңарны дилеп тур мен, мээң айтырыгларымга. Силерниң чуртталгаңарда кол девизиңер? Тура дүшпе, бурунгаар. Кол чедиишкиннериңер, чаңгыс чедиишкин дээн-дир, бир эң-не кол чедиишкиниңер чүү деп бодаар силер? Бодаарымга, харын ам-даа ындыг ол чедиишкинге четпээн мен деп бодап тур мен. Ынчалза-даа ана бо хүнде дээр болза, чонумнуң болза ындыг эки үнелелин ап чоруурум. Кол сорулгаңар? Мээң ам кол сорулгамны мен ынчалза-даа чугаалап шыдавас мен, ынчалза-даа мээң ол сорулгам шажынчы. Силерни бо хүнде кол дүвүредип турар айтырыг республика, чурт деңнелдиг айтырыг-дыр. Эң ындыг харын ам ынчалдыр кысказы-биле ынчалдыр чугаалаар болдунмас. Харын ам кол айтырыг дээри кандыгыл дээрге, черле чоннуң, чурттуң бурунгаар сайзыралы дийин, бөдүүн-не чугаалаар болза. Тыва чоннуң, тыва херээжен улустуң аразында база бистиң республика деңнелде чидиг айтырыг, арагалаашкын айтырыын черле кандыг арга-биле бичии-ле эвээжедип болурунуң аргазы? Бичии-ле эвээжедип болурун эвестиң когун үзе чок кылдыр. Когун үзе шиитпирлээр дээрзе, мен бодум хуумда болза, бөдүүн чугаалаар болза, бодумнуң үлегерим-биле, чанымда чоруур дуңмаларымның үлегери-биле дорт ол харыыга берип болур мен. Бурган башкының болза, буддизмниң болза философиязы, өөредии сайзыраар болза, ол айтырыг когун үзе шиитпирлеттинер. Хомудалыңар бар бе? Бо хүнге дээр бир-ле кижиге азы бир-ле ындыг чүүлге хомудаан. Ийе, ам эш-өөр-даа талазындан чеже-даа ындыг хая-көрнүүшкүн, орустап чугаалаарга, ындыг кижини садыпкан ындыг байдалдар көвүдеп баар ындыг кижилер-даа бар. Ол кижилерни шуптузун өршээп тур мен. Ынчангаш болза сагыш-сеткилимде мээң ындыг бир-ле кижиге ындыг холум артында тудуп алган бир-ле хаптар ындыг дажым чок, шуптузун өршээп тур мен. Силерге эң ажыктыг болган сүме бир-ле кижи, кижи чуртталгазында бир-ле кижини хүндүлээр, ол кижиниң эң-не хүндүлээр кижизи дээн хевирлиг, ол кижиниң сүмезин дыка дыңнаар боор. Эң-не улуг алган сүмеңер чүү ирги? Ол дээрге мээң болза шажынчы башкымның сүмези-дир. Хүндүткелдиг эше Чамбай Диндей башкыдан болза өөредиинден алган сүмем бар. Ону болза бодум бо социал четкилерде-даа бижип турар мен. Төрүттүнген чүүл бүрүзү өлүр. Ужурашкан кижи бүрүзү чарлыыр. Чыгдынган чүүл бүрүзү чартынар, ужуп үнген чүүл бүрүзү аңдарлыр. Ол айтырыгны белеткеп алган турган кижи мен, ынчалза-даа силер мени баш бурунгаар мурнаптыңар. Каш аңгы сонуургалдыг кижиге бо айтырыгны салыр арай шын эвес деп бодаар мен. Ынчалза-даа бо кылып турар ажылдарыңардан аңгыда бистиң билбезивис, көрүкчүлерниң билбези, чоннуң билбези сонуургалыңар бар бе? Эм колдуунда болза чогум мээң ынчалдыр чажырып турган сонуургалдарым-даа, бодумнуң болза ынчалдыр үзел-бодалдарымны-даа база ынчалдыр бижип, арга-сүмени берип турар мен. Ам ынчалза-даа кижи ындыг бодун эки талазынче сайзырадып орар ындыг чүүлдерни болза көвей чоннуң караанче, кулаанының кыжынче үндүрбес болза эки. Дээш болза ындыг чүүлдерим бар, ол дээрге колдуунда болза шажынга хамаарышкан. Ону үндүр чугаалавас. Ийе. Четтирдивис, Цыден Очур-Павлович, бистиң студияга келгештиң, бистиң чалалгавысты хүлээп алгаштың, мындыг солун, кончуг эки чугаа болду. Мен бодумнуң талазындан силерниң-биле чугаалашканымга сеткил ханашкан алдым. Силерниң ажыл-агыйыңарга, кылып турар шупту аңгы-аңгы адырлар, угланыышкынныг ажылдарыңарга чүгле чедиишкинни күзеп тур мен. Байырлыг. Четтирдим улуг-ла силерге база.